ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fatihah ila khatmi syafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillah ajma'in. Wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatir rasyidin wa ila arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa ala khusus khasatul Sayyidi Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Sayyidi Syekh Ahmad Madani wa ila Sayyidi Syekh Asad bin Jari wa ila Sayyidi Syekh Abdul Samad Al-Ghalibani wa ila ruhi Sayyidi Syekh Nawawi Al-Abdani wa ila Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Mandili wa ila arwahi jami' masyayikhina wa masyayikhum annallaha al-karimur rahman yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wad dunya wal akhirah. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas semua taufik hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga kita pada malam hari ini bisa kembali melaksanakan apa yang disuruh dan diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semuanya, yaitu kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Harapan-harapan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan amaliyah-amaliyah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi jalan keselamatan kita dunia wal akhirah, menjadi sebab kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pada akhirnya kita akan dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surganya bersama baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita masih membicarakan ialah tentang masalah sabar. Nah, mungkin ini, mudah-mudahan ini sudah sebulanan sudah kita ialah memengisan kisah sabar sudah. Mudah-mudahan panyabaran barataan ya lah. Dan kenapa ya? Karena panjang lebar kita tiap minggu mengisahkan kisah sabar, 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 sabar. Nah, itu sudah. Kemudian pada malam hari ini kita membicarakan yaitu bahagi yang kedua, yaitu apa ya, sabar meninggalkan segala maksiat. Nah, semalam kan artinya sabar itu ada ampat jar. Pertama, sabar mengerjakan taat. Nah, sembahyang, ya kalo, bersedekah, Kemudian apalagi ngaran ibadah-ibadah itu memerlukan kesabaran nang bujur-bujur sabar. Karena bila inya kada sabar, ya malas. Kada hakun tu pang sudah. Pada setumat aja sembahyang. Ya lah. Nah, jadi itu nang pertama sih. Yang kedua pulang, meninggalkan segala maksiat. Meninggalkan segala maksiat ini perlu kesabaran jua. Dan sesungguhnya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mujahidu man jahada nafsah." Artinya, ujar Nabi, bermula yang berperang itu mereka yang memerangi ia akan nafsunya. Al-mujahid, orang yang berjihad itu, yaitu orang nang man jahada nafsah, orang nang mamarangi akan dirinya. Maksudnya, mamarangi ya akan nafsunya. Nah, jadi nafsu ini kan biasanya arahnya ke maksiat. Nah, kehendak-kehendak kita tuh nah melebihi batas normal itu maksiat. Lalu kena bila berlebih-lebihan maksiat. Jadi itu nang musuh dalam salimut ngarannya. Musuh dalam salawar. Musuh dalam salimut ini di dalam diri kita nih nah, bukan urang. Jaka seandainya urang tuh kada menawari misalnya, ya kah, kadada misalnya kekawanan datang, apakah kita selamat daripada maksiat? Kada. Kenapa ya? Karena nang membawa itu bukan hanya di luar, tapi nang di dalam itu tuh nah. Ya nafsu ngarannya. Aku ja mun surangan di rumah ja, mun kadada kakawanan datang, aman aja aku ja. Belum tentu, soalnya nang surangan tuh nang jadi am, ya Allah. Bisikan-bisikan hatinya tuh nah. Jadi bila inya kada beilmu, ya kah, bila inya jarang mendengar pengajian-pengajian nang kayak ini nih misalnya nih, surangan gan bangat pada urang nang di luar lagi. Alahan pada dibawai kawan, surangan mengunyur. Inya bisikannya ini nafsunya tadi itu kuat banar. Nah, jadi makanya ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mujahid, orang nang berjuang bujur-bujur itu, yaitu orang nang kawa mamarangi akan nafsunya. Bila inya rahat surangan aman, itu luar biasa, kawa tuh inya mamarangi dirinya tuh. Nah, kalau misalnya bila, oh, ja mun nang, apa ngarannya, mun urang kadada yang datang, bibinian kadada nang marayu aku, bah, aku selamat aja. Kan? Belum tentu jua ya kalo. Belum tentu jua itu. Nah, jadi makanya perang jua ngarannya itu lah. Sabilillah jua ngarannya. Memerangi bisikan-bisikan hati tadi tuh, nang membawai nang kada baik. Nah, itu sabar ngarannya kita. Apalagi ada nang membawai, apalagi dasar ada di hadapan mata saurang. Bini ha pulang membawai pulang. Anak pulang, "Ayo bah, cepati bah, tulakan bah," aja. Wah, itu makinnya lagi ngalih lagi. Nah, jadi kita kada jadi tulak tuh. Kawa menghindari maksiat itu perlu kesabaran. Kada, kada tuh nang ngalih banar tuh. Ma, ya, aku ja. Mun bini manu kawa haja aku ja. Anak pulang membawa, menarik ha pulang. Menangis inya bahamuk, paksa tulak. Nah, mun nang kaya itu ya ngalih kalo meninggalkan maksiat itu tuh. Meninggalkan maksiat ini kada gampang-gampangnya. Kada kawa jalan muka, jalan belakang, kada kawa jalan belakang, jalan kanan, kada kawa jalan kiri, jalan atas muka, itu sudah janjinya iblis sudah. Janjinya ketika napa ngarannya, Allah Subhanahu wa Ta'ala mausir iblis nih, melaknat iblis, biar aku ja iblis dilaknat, tapi awas, keturunanmu wahai Nabi Adam, ku ganggu tu pang sudah. Kada kawa dari atas, dari bawah, kada kawa dari bawah, dari muka, kada kawa dari muka, dari belakang, kanan, kiri, sampai dapatnya kita tuh. Hari ini kada dapatnya, isuk sekalinya jadi MC karaoke. Nah, hari ini selamat, nah, betasbih, ya Allah. Sekalinya malam isuk ada di jablay sekalinya. Bisa lah kayak itu, bisa aja, ya Allah, bisa aja terjadi itu. Kenapa ya? Karena bisikan-bisikannya itu kuat. Bila urang tu lah kuat, inya beganti kena, kada sanggup, gantinya jenderalnya pulang menggoda kena. Sampai nang Panglima Kostrad nang menggoda kena, ya kalo mudahnya kaya itu tuh. Kada kawa kalo kaya misalnya kadada jalan nang, bah, banyak banar urang nang kaya itu tuh. Kalau bila kita sudah urang alim, bila sudah rajin pengajian, bila sudah kita apa aja kita, ya jadi beubah lah sudah. Ini sudah aman sudah aku ja. Jangan merasa aman. Pasti ada lagi nang lain nang menggoda kita. Nah, jadi jalur kebaikan dibukanya, tapi jalur maksiat dibukanya jua. Gitu. Nah, jadi makanya berjuang terus kita ini, walaupun kadada musuh nang bujur-bujur nyata, nang ngalih itu melihat musuh, melawan musuh nang kada nyata. Kalau nyata kan tembak aja orangnya, tapi kan nang kada nyata ini bisa menyucuk mulai belakangnya. Nah, ya siapa yo? Ya nafsu kita tadi itu. Dan sabar daripada maksiat itu lebih sukar daripada sabar atas mengerjakan taat. Nah, nyata itu sudah, ya kah? Mengerjakan taat, sembahyang, ini mun kita asli orang beriman, asli kita orang Islam, itunya pasti ada kehendak tuh sudah. Handak kaya sembahyang jua. Kadada urang tuh benci lawan sembahyang. Kadada urang benci lawan azan. Kadada urang benci, asalnya ada iman haja kada pataha. Pasti cinta lawan kebaikan, cuma godaannya meninggalkan ini besar banar. Kaina aja gan dulu jar, kada kaina aja gan dulu, kada usah dulu. Pian masih anum lagi, sesingot pian aja hirang masih. Kada usah terlalu anu lagi dulu jar, jangan tapi ayuha masih tu nah, kai pian umur 85, arwah datu 105 jar. Ini pian hanya 75, masih belum apa-apa lagi jar. Nah, padahal hati itu pasti urang tu lah, asal inya tu ada iman haja di hatinya tu lah. Urang Islam baiman nih, urang baiman nang baislam nih, kadua-duanya ada. Inya pasti ada handak jua, cuma kaina gin dulu jar. Belum lagi gin aja. Padahal ya, pian napa kada sembahyang? Pian urang non muslim kah? Tampar sidin tu pang. Aku Islam tahulah jar. Bisa ai aku kena jar. Nah, itu tuh. Hah? Kalah nafsunya tuh nah. Jadi orang nang mengerjakan sembahyang, orang nang mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini sebenarnya dasar aslinya tuh pasti ada inya beribadah tuh ada. Handak sembahyang, cuma kaina gan dulu jar. Bisa ai aku, kada usah dipaksa-paksa. Nah, ada nang kaya itu kira-kira mun aku mencari ada ai. Nah, jadi ya cuma nang kaya itu kita pabila lagi mun rumah nih parak langgar misalnya, jangan tersinggung parak langgar lah. Rumah parak langgar, kemudian rumah di higa langgar, rumah di subarang langgar misalnya, maaf nih jangan sedikit, jangan tersinggung nih, hilang sandal ulun kena. Amun kada tabuka-buka jua, makin bejauh pada langgar, makinnya ai ha. Kita nang ini kadang-kadang jadi kawa sembahyang, kawa pengajian nih parak rumah pang. Coba kena bulik ke kampung kena, semingguan kada ke langgar. Apa? Rumah jauh pada langgar. Nah, jadi mun urang tu lah hidup suasana beiman, suasana menuntut ilmu, suasana sembahyang, kita kada sembahyang, itu hati-hati kita. Itu ngarannya mati hati ngarannya itu. Itu ngarannya bahasa Banjarnya mayat hidup. Itu pakabir arbaan, takbirakan empat kali aja lagi sudah. Nah, am ja kana pulang nih jar. Amun urang rajin ha ka langgar kada kana, nang kada kana nih yang marasa tu nah. Ya nang marasa-rasa. Jadi mun kada dipadahi siapa mamadahi lagi ya kalo. Maka ini nih disayangi jangan disariki. Siapa lagi mamadahi nang tarang-tarangan tu, nang bujur-bujur tu. Kaya ini kita mun sudah mati tahu tu. Itu ja sudah pasti mati sudah. Kullu nafsin zaiqatul maut. Bila sudah mati manyasal tu pang sudah. Kada kawa lagi tu pang sudah. Handak pasti handak babulik sudah. Handak babulik, handak sembahyang itu. Nah, jadi mengerjakan apa? Sabar daripada maksiat itu jar sidin lebih sukar daripada sabar atas mengerjakan taat. Istimewa maksiat yang diadatkan. Istimewa maksiat yang sudah diadatkan jar sidin. Makinnya ai lagi. Mun urang tu mantan, ya mantan artis misalnya, atau mantan maling misalnya tu lah, melihat rumah kada bakunci, rumah urang, bah, jakanya aku masih anu aja, habis tu sidin aja. Bah, sayangnya kendaraan aja. Ambil kada, ambil kada. Dia sudah bertobat sudah. Handak, bah, ini ja kaya bahari ini ja selesai sudah, dapat seorang tu sudah ja. Ha. Cuma inya anu sudah apa, ampih sudah. Itu ngalih. Makanya kita nih katuju musik misalnya tu lah. Kan? Lalu orang bakaraokean di pinggir jalan, walaupun kita tutupi kaca barataan, nah kayaknya gulunya bergerak aja, katuju jua masih ya lah. Kisahnya wara ai, jaka kadada urang turun sako sidin tu. Cuman apa ya ngarannya, karena ingat ampih nang kaya itu sudah. Aku jadi urang nang panyambahyang sudah, Aku jadi orang naya sudah bakawan orang-orang saleh, bakawan buhan guru-guru sudah, bahkan nomor-nomor nang bubuhan nang anu buhan hantu-hantu tu dihapusi sidin sudah. Diganti lawan orang-orang baik aja lagi sudah. Tungau segala pimpijit tu kada ada lagi sudah ngarannya di situ sudah. Ngaran-ngaran orang-orang nang kada bagus kada lagi, diganti sudah. Tapi ketika inya maksiat itu teradatkan, artinya napa ya, apalagi batamuan lawan kakawanan nang belum berubah lagi. Wah, itu berat banar tuh. Meninggalkan maksiat, kawan membawai. Kawan nih nang datang, ayu ja aku membayarinya. Ma sakali aja lagi aku tampulu di sini nah kita nah. Naikan ke HBI. Ayu pina nah, aku pinjami sisingut palsu nah. Nah, ya memasang pulang. Cuma kaganangan. Ah, aku turunnya kada jadi nah. Ayu sakali-kali aja kita lagi jar. Nah, berat nang kaya itu tuh. Makanya kita nang ini itu pang melawani hati nih lah, nafsu nang ini ngalih banar. Inya kebiasaan sudah, kebiasaan. Jadi maksiat itu tuh ujar ulama seperti napa ya? Seperti titik hitam. Ngalih titik hitam tuh lah di apa ngarannya, gugur ka dalam cangkir sini satitik gan, tek berubah sudahnya hirang. Sakali haja manggawi maksiat itu kita handak mahapusnya tuh ngalih. Pasti ada sadikit-sadikit kenang-kenangannya tuh pasti ada sudah. Dan kadada urang nang barasih sama sekali itu kadada. Apalagi aja ulun tadi, urang nang sudah maksiatnya tuh diadatakannya, udah kebiasaan inya membuangnya tuh ngadikitan tuh pang. Ya banyak sadang ka langgar tuh nah sudah jar, urang bacaan jar. Ih aja, kada kawa naik dahulu tuh. Di luar aja badiam. Kadang-kadang kada bakupiah dahulu. Umpat olahraga aja nah, umpat ulah. Kada ini naik lagi, kada supan lagi han. Ayo naik, naik sini, naik makanan, makanan. Kada apa-apa lah aja. Eh, kada apa-apa aja. Oh, naik ai. Kencang pada urang nang di dalam sakalinya. Misalnya tuh ya lah. Nah, tunggu dikitan, tunggu dikitan. Mbah bulik sandal urang diambilnya. Kan masih haja sakalinya masih. Nah, jangan ini karpil pulang dibawa. Tadi kada basandal kalau nipun kalau dibawa tadi. Anu aja kada tahan aku malihat sandal buhannya harat jar. Makanya khatib tuh lah ya aja saya Nurdin tuh. Anu aja sin aku dibawa urang sandal harganya 2,5 juta. Pakai guruan lagi ka masigit nah pian aja. Kada ditarima aja sin, larang harganya. Kubawa ka masigit, aku kada khusuk lagi kena sembahyang. Jadi apa ngarannya tuh? Jadi sambil mengkhutbah ini sambil cangangka sandal saurang pang. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi, ya sandal saurang ada 2,5 juta jisinnya. Kan? Mun ada maling bisa, eh ja langsung tahuan namanya lah. Coba sandal nang seadanya aja ya lah. Kada batahan, Allahu Akbar. Anu hilang sandal si anu ja. Alhamdulillah sandalku kada hilang jar. Mun saurang ada aja. Ah, jadi napa ngarannya mun urang dalam misalnya hanya hanyar berbuat nang hanya hanyar taat tapi gawiannya kada baik asalnya, kacar banar tuh handak berbuat tuh bahasa pulang. Melihat nang kesempatan-kesempatan tuh bah, handak banar cuma ada jangan. Sudah cukup sudah. Ampih sudah pian sudah. Sudah berjanji kalau pian sudah di hati pian kada lagi sudah. Nah, itu nang maulah kuat itu tuh. Ya ilmu tuh ngarannya. Ilmu tuh nang maulah kita tuh kada wani lagi sudah. Karena bertolong-tolong padanya antara hawa nafsu dan tentara adat. Kenapa maka urang tuh nang maksiat nang sudah biasa ngalih meninggalakan? Karena inya babantuan, babantuan saling tolong menolong nafsu sesuai. Kemudian adat pulang, urang ja mun nang guru nih lah misalnya tuh lah, ya Allah, ka Pambatuan misalnya, ketahuan urang, kada wani sidin. Tapi amun urang biasa sudah, kada apa-apa lagi sudah. Misalnya katuan ya Allah, misalnya aja pak ya Allah, sidin biasa ke situ sudah. Jadi jalan paling sidin minum kopi di situ tuh. Padahal ada simpanan seikong di situ misalnya tuh ya Allah. Paling sidin anu aja, paling anu sidin ya kenapa ya? Ih biasa aja nang kayak itu sudah. Tapi kalau urang tuh kada biasa, wah ini biasanya kita selamat aja, ngalih kita handak berbuat nang maksiat-maksiat tadi itu. Tapi kalau inya sudah nang mantan tadi itu tuh, napa ya? Kayak cara-cara supaya kawa ka situ tuh ada aja jalannya tuh. Nah, ada aja tolong menolong aja inya, kada kawa jalan sini jalan sini kalau ini macam-macam eh. Nah, jadi adat lawan nafsu tuh pas kehendaknya, kebiasaan saurang lawan nafsu sesuai. Itu nang ngalih meninggalakan bila urang terbiasa tuh. Nah, makanya kita tuh ya tadi Kaya apa caranya? Kalau urang nang handak bujur-bujur bataubat itu tuh, ya nah urang nang mambunuh 99 tuh. Pian mun handak ampih bujur-bujur, napa dosa pian? Kawakah jalannya ulun bertaubat? Jadi jar guru nang kadua nih, guru pertama mati ya kalo. 99 ulun bunuh urang sudah. Ma, pian napa? Handak bataubat kah? Masya Allah, 99 bunuh urang. Saikung haja ganal dosanya sudah. Apalagi 99. Jadi kaya apa guru ulun nih? Kadada jalan taubatnya lagi sudah. Ambil parang, cuk, cucuknya pulang. Napa munang apa ngarannya tadi tu ya? Artinya manutup nang putus asa urang sudah. Nah, tapi urang nang sinang mancari taubat ni napa ya? Kada putus asa. Ya batakun ka lain dah pulang. Nah, jadi jawaban ini nang bujur. Amun pian handak bataubat bujur-bujur, pian pindah. Jangan badiam situ lagi sudah. Karena bila kita badiam di situ tarus tuh kena ada aja mambawai. Ada pulang kena. Kebiasaan sudah. Tapi kalau kita pindah, asli kita hijrah, nah hanyar tuh mau taubah tuh. Ya, bakumpul lawan urang-urang baik. Mun masih haja, ya lah, bila malam Sabtu, malam Kamis pulang wahini lah, ya lah. Insya Allah nih Ustaz Jauhari malam Kamis, bertambah pulang Habib, pulang malam Salasa kita pulang. Tiga malam dalam seminggu di langgar, ampat malam di karaoke. Tiga malam di langgar, ampat masih banyak di situ lagi. Oh, itu kada kawa, pasti kada kawa maninggalakan. Ya, nang bila pina ada guru manyambat, wah, kana pulang saurang aja. Mun saurang banyak di situ jua masih. Coba dibanyaki di sini ya lah. Tambahi pulang di masigit pulang supaya nang di tempat maksiat itu tatinggal dua aja lagi. Nah, sampai akhirnya habis sama sekali, ya lah. Kaya itu amun kita masih menjanguk, masih asa handak, masih pindah sama sekali sudah, hijrah bujur-bujur. Hanyar kawa kita tuh nafsu apa ngarannya, kawa bujur-bujur meninggalkan maksiat tadi tuh. Tapi amun kita masih haja asa-asa, asa-asa, atau nggak di kita naya ulun dulu jarnya. Kada kawa pang langsung anu, langsung ja. Nah, mudah nang kaya itu tuh kita ya tadi lambat. Nah, jadi kalau kita handak bujur-bujur baubah itu tempatnya pindah, kakawanan pindah, nomor-nomor HP nang kada bagus buangi, itu pang sudah. Mun masih haja mahadang-hadang panggilan si dia nih, ya lah, ya lah. Lalu jalin higa rumahnya senyum, aku malihatnya biasa sapu gan ja, asa tahan semingguan jar. Nah, ya lah, misal malihatnya biasa sapu aja tahan seminggu. Itu orang nang cinta bujur tuh. Bila cinta melekat tahi gigi rasa coklat. Mana rasa coklat tatap ai ha. Nah, itu jadi jar sidin, kenapa ya mau kada mau kita harus berhimpun lawan orang-orang nang baik gitu. Ampihan nang kada baik, jangan dikawani lagi sudah. Jangan dikawani lagi sudah. Amun mangawani jua, bila arah pandiran maksiat, mambawai macam-macam, aku kada lagi, titik sudah. Itu ja lagi sudah. Amun kita masih menghargai, masih memuliakan orang-orang ahlul maksiat, kada nyaman, aku kada nyaman, itu kita ada aja kena sakali-kali dibawainya pulang kena. Maka jika berhimpun kepada keduanya oleh mudah mengerjakannya, niscaya tiada sabar daripadanya, melainkan as-siddiq jar sidin. Jika berhimpun kepada kaduanya, maksudnya nah hawa nafsu lawan adat takumpul kadua-duanya nih. Kada kawa kada, pasti tagawi, kada kawa sabar inya jar sidin. Melainkan as-siddiq, melainkan orang nang bujur-bujur siddiq, nang bujur-bujur baniat, kada lagi sudah. Kan? Kalau kita masih nang makam-makam nang kaya kita ini bisa iya, bisa maingkari, bisa macam-macam, itu mau kada mau kita napa ya? Nih, harus kita lawan nih bujur-bujur, pindah sama sekali. Kada lagi tu pang sudah menghubungi lawan orang-orang nang tentara-tentara hawa nafsu tadi itu. Artinya orang yang banyak benar. As-siddiq tu orang nang banyak benar. Artinya napa ya? Kita itu nang bujur-bujur mangawani orang nang sudah nang banyak bujurnya pada salahnya itu sudah. Ya tadi kita kalau sudah, maaf, misalnya kalau kita sudah bakawan orang panyambahyang, bakawan lawan guru-guruan, habib-habiban misalnya, patuhan banyak sudah. Jadi kita jangan lagi sudah mengawani orang-orang nang salah-salah nih, ya sedikit-sedikit, kecuali darurat ha. Itu ja lagi sudah. Kecuali parlu banar ha. Itu ja artinya tuh, supaya kita selamat daripada maksiat tadi nih. Tapi kalau kita banyak mengawani orang-orang nang salah, nah ada tuh kena pulang. Taulang pulang kena. Bermula yang demikian itu seperti mengumpat dan berdusta. Nah, jadi seperti berdusta, seperti mengumpat, jar sidin. Ini kalau kita kakawanan kita bubuhan urang nang katuju pendustaan, nang kita kawani katuju menyambati urang, taulang pulang kena kita pun katuju jua. Apalagi kita memang katuju tadahulu sudah. Pas ada urang nang mamuluduk di warung misalnya, takawan sidin, wah, lancar pandir. Ih, Bu, iya kah aja. Oh, iya kah aja. Iya kah, iya kah, sama ham jua. Ya kah? Nang kada ngalih ni pian urang maantari. Kita ni diam di rumah. Ya Allah, diam di rumah. Assalamualaikum, ya. Nah, kada dibukai kawan, ya kalahan. Dikira maantari gangan sup kah ka rumah. Maantari waluh kah. Sanya ada kisah warai sidin. Heeh. Anu jar, napa ngarannya tu, si anu datang pulang nih jar. Kulihan bawa bibinian hanyar pulang inya kan jar. Jadi kita nih, ya kah, handak kada kaya itu kaya apa? Iya kah tadi sama am jua. Urang jangan iya kah. Nah, itu nang bujur. Ini menyurungi wadai pisang, sagalanya guguduh disurungi. Iya, kaya kisahnya kaya bisa ulang. Oh, dasar bungul banar sidin tu kam jar. Nah, menyambung am sudah. Maka menyambati urang ni pian nyaman. Makan daging urang ni nyaman banar. Basambati urang maraju sakalinya. Bila kita ni manyambati urang, sambati urang kada boleh sarik. Saurang gin manyambati urang jua. Ada ini penyambati urang katuju macam-macam. Imbah sambati urang tasinggung sakalinya. Macam ampih sudah mangawani inya tu ja. Saurang gin jua katuju nyambati urang jua. Ya. Nah, jadi adat-adat nang teradat, gawian maksiat nang teradat ini ngalih jar sidin. Gawian badusta misalnya, harus pindah kita pembicaraan, jangan mangawani urang nang katuju badusta itu. Banyaki kawan urang nang jujur, nang baik-baik. Dan berhajat pada menolak akan yang demikian itu kepada sabar yang bersangatan. Mamindah kawan, beubah nang ini, itu perlu sabar. Parlu napa ngaran kasabaran nang bersangatan jar sidin. Kada nyaman-nyamannya pang maalih kawan, ya kalo. Kada nyaman-nyaman maalih kawan. Apalagi kawan nang maulur duit tarus urangnya katuju membantu, kada dikawani lagi, pacangan karing kantong. Amun kada mangawani sidin lagi jar. Ya sidin tu ja kada baik pang, cuma ja saurang garatis tarus makan sidinnya. Misalnya tu nang kaya itu tu, misalnya urangnya kada baik nih. Bah, kaya apa ya ulih ja. Nah, itu pangalihnya tadi tu. Spekulasi ya lu dulu ya kalo. Kada, itu sudah ya. Mun kawan nang kaya itu banyak haja kina nang lainnya bila kita mangawani urang baik ini, mangawani urang kada baik ada risikonya. Mangawani urang baik risikonya akhirat kita. Artinya napa ya? Mangawani urang baik tu kita nyaman di akhirat kina. Nya membantu kita jua. Nah, itu jar sidin sabar nang kadua. Bahagi yang ketiga pulang, barang yang tiada bersangkut paut dengan ikhtiar hamba, tetapi baginya ikhtiar pada menolaknya, seperti menyakiti akan dia oleh orang yang lain dengan lidah atau dengan tangan, maka sabar atasnya dengan ketiadaan membalas. Jadi jar sidin sabar nang katiga nih, sabar daripada barang yang tiada bersangkut paut dengan ikhtiar hamba. Maksudnya, nang kada bersangkut paut itu kada ada hubungannya lawan kita. Kita kada salah lawan urang. Tiba-tiba ada urang membuang sandal kita. Yalah, kalau hubungannya lawan kita tadi seperti kita sembahyang tuh kita nang menggawinya, atau maksiat tuh tergantung kita. Nah, kemudian ada nang sabar jua nang katiga nih jar sidin, yaitu sabar daripada barang yang tiada bersangkut paut dengan ikhtiar hamba. Artinya kita kada ada hubungannya lawan urang nih. Tiba-tiba ada nang manu kita, tetapi baginya ikhtiar pada menolaknya. Tetapi inya ada pilihan untuk menolak. Seperti jar sidin menyakiti akan dia oleh orang yang lain dengan lidah atau dengan tangan. Kita pengajian sini ya kalo, tiba-tiba sambati urang. Nah, itu perlu sabar itu. Tuh, bah, makanan pang, makanya rajinan turunan jar. Ada nang manyambat sakalinya. Urang kada ada, kita kada manyambati urang, maharung urang kada. Tiba-tiba kita pas duduk di mana kah, di warung sindir urang. Wahini rami kampung leh, jar, Pondok Sejahtera nih, jar. Pangajian rami. Makanan pang, makanya turunan, jar. Pian mandangar, pian ni katuju pangajian. Wah, jar pian ni. Kalu handak manyambung ai. Iya kalo? Sabar. Jangan dibalas. Nah, itu nang sabar ngarannya tu. Dahulu ja kada bamakanan, kada rajin, imbah bamakanan wahini rajinan ja. Tahu ai dasar parut jua nang iyanya ja, manyindir baistilah pulang. Sama dua laki bini turunannya, kalaparan badudua ja. Uma sakitnya hati mandangar kaya itu ya, kalau misalnya nih. Nang kaya itu tuh kita kada ada hubungannya lawan inya, padahal tiba-tiba ada disambatinya. Nah, itu perlu sabar jua itu. Kaya apa sabar nih? Maka sabar atasnya dengan ketiadaan membalas. Jangan dilewani. Biar ai inya nyambati. Kalau sudah baik ini kita kada usah maharungi urang lagi sudah. Kada usah, jadi menurut ikam napa baiknya nih, aku nih pangajian kah kada kah? Jangan manakuni inya, inya ja kada pangajian. Mai disambati urang tadi tuh, sakalinya manyambung kita nih. Ini napa aku nih baiknya lagi, jar? Pangajian kah kada kah aku nih, jar? Nyata ai, kada usah pangajian, jar. Paraya lagi aku pangajian, jar. Bungul ngarannya saurang itu ngarannya. Hantu diberi nasihat, diberi saran ya lo, memberi saran sakalinya, kada usah diberi macam-macam itu urang. Mulai dahulu ai sudah nang baik tuh pasti ada sudah musuhnya. Pasti ada, kadada urang tuh nang lurus banar, kami nyaman banar di situ. Kadada. Kaya apa haja wali kah, nabi kah, ada haja Abu Jahalnya tuh ada. Sini gin ada Abu Jahal jua. Mun hakun mancari haya kalo. Jangan marasa Abu Jahal pian lah. Jangan marasa. Ini berarti aku aja, berarti pian iya tuh. Artinya kalau lurus ada aja mun hakun mancari. Nah, jadi ada nang macam-macam. Jadi kita kaya apa caranya nang kaya itu tuh? Sabar. Kaya apa sabarnya? Dengan ketiadaan membalas. Apalagi muntung aja. Jangankan muntung, dengan tangan kaya itu aja. Seandainya kita diganggu urang bujur-bujur nih, misalnya napa-napa kah, mun kawa jangan membalas, kada membalas dulu. Tapi ada ikhtiar, jar sidin. Tetapi baginya ikhtiar pada menolaknya. Nah, artinya amun seandainya kita memilih membalas, kada apa-apa jua. Tapi bagusnya sabar. Karena kita ada ikhtiar menolak. Ikam sekali lagi belum nyambatin nang kaya itu, kubakar rumah ikam, jar. Bakar aja, kada lah kebakaran isuk. Nah, memberi pelajaran, hati-hati nang kaya itu. Ini talawani urang sabar nah ini nih, iyalah ada kena nang kada sabar kena. Saurang banyak ada tuh kena. Nah, nang kaya itu. Jadi nang paling bagus itu memang jangan membalas, sabar. Nah, sabarnya tuh napa? Ketiadaan membalas. Cuma seandainya kita ada nang membalas, itu boleh aja, kada berdosa. Sebab kejahatan dibalas kejahatan jua, kaya itu asalnya, ya kalo. Cuma bagi urang nang bujur-bujur, nang apa, nang kuat imannya, segala nang terbaik, kebaikan dibalas dengan kebaikan, kemudian kejahatan dibalas dengan kebaikan, kaya itu asalnya itu nang mun Nabi nang kaya itu. Tapi ada ya sahabat Nabi nang Nabi badiam, ya kalo, Nabi badiam, tapi sahabat nang maungkaiakan parang. Sayyidina Ali, ya kalo, Sayyidina Ali nih ditakuni, anu, datang lawan Nabi. Nabi imbah pengumuman. Nabi imbah pengumuman Isra Mi'raj nih, aku, jar Nabi, berangkat ini, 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 naik ke atas. Kada usah gin pian bakisah ngintu, Muhammad ai. Udah, pian batis angkat pang sabalah. Angkat sabalah batis tuh. Angkat Nabi sabalah. Sabalahnya pulang. Angkat Nabi sabalah. Kaduanya kada kawa, jar Nabi. Ha, maangkat awak haja kada kawa. Bapadah naik ke atas langit, tarabang macam-macam-macam. Badusta pian sudah. Ujar urang kafir tadi nih. Lalu ujar Nabi kita, mun handak tahu jawabannya, datangi Sayyidina Ali. Takunakan Sayyidina Ali pang kaya apa. Datang urang kafir tadi. Ya Ali, tuh ada dangar sudah nah. Tuh Nabi Muhammad pengumuman, bapadah malam tadi berangkat ini, ini, ini. Bapang napa jar Sayyidina Ali? Kusuruh maangkat batis sabalah, kawa, maangkat kaduanya kada kawa. Jadi mun ikam kaya apa tuh? Bujur lah inya tuh lah. Dangi dulu, jar Sayyidina Ali, ka kamar satumat, maambil mandau sidin. Maambil mandau sakalinya. Handak tahu jawabannya kah, jar sidin. Eh, napa? Nih jawabannya, naprak ja. Pagat gulu tadi. Lalu dilapurakan urang lawan Nabi, ketawa ai Nabi, senyum aja sidin. Memang itu balasannya urang nang kada pasian, nang mahina, nang mahina ngarannya mahina Nabi nintu. Kada beriman, langsung sana. Nah, jadi artinya Nabi, ya tadi Nabi sabar, tapi ada nang kada sabar urang, pancung urang. Ada nang kaya itu, bolehlah nang kaya itu misalnya mahina Rasulullah, ya sudah itu sudah kada beriman, saya bilang urang kada beriman nih, pancung sudah hukumannya itu sebenarnya tuh kada percaya Tuhan. Kemudian minumi banyu pian tuh nah. Maka sudah, dan telah berfirman Allah Ta'ala, "Walanasbiranna ala ma azaitumuna." Dan kami Allah, dan kami ja Tuhan, selagi akan sabar oleh kami atas menyakiti kamu akan kami. Nah, jadi artinya ujar Tuhan apa nih, asalnya Nabi itulah, kami sabar haja, jar Nabi, mun menyakiti macam-macam, sambati ha napa kah. Nabi sabar sih, kada melawan sih. Bahkan nah ada nang melawan tadi, ada napa nang menyakiti sidin, pas garing ilangi sidin. Itu akhlak Nabi Tuhan. Mun kita mendangar nang menyakiti kita nih lah, garing masuk rumah sakit, mendangar stroke, sujud syukur lagi sudah. Alhamdulillah. Ini sudah. Nah, sabarlah kita nang itu. Ya tadi kada sabar ngarannya, mun sudah, mun kita sabar nang menuruti Nabi, nah, mailangi tuh nang kaya itu. Itu Rasulullah tahu lah guru aja. Mun saurang ni mun ada nang kaya itu wajar aja kita ni. Ya wajar aja jua. Mun nang kada sabar kada apa jua. Kada salahnya jua itu. Cuma ya tadi kita dianggap Tuhan kada panyabaran. Bes. Kemudian bahagian keempat sabar daripada barang yang tiada masuk ia sama sekali di bawah ikhtiar, seperti mati kekasih dan binasa harta dan segala bala. Nah, jadi artinya sabar daripada musibah kaya itu nah. Barang seperti yang keempat, sabar daripada barang yang tiada masuk ia sama sekali di bawah ikhtiar. Ini kada kawa kita ikhtiar, kada kawa diusahai. Seperti mati kekasih, laki mati, bini mati, anak meninggal misalnya, itu kada kawa nang lain kita urusannya itu. Tolong dok, kaya apa punya hidupakan dok aja. Sudah, kami sudah berusaha aja dokter, sudah. Kada kawa tuh mematiakan menghidupakan tuh ampun urang, hak Allah Ta'ala aja. Dan binasa harta, maling datang misalnya ya Allah. Nah, dan segala bala, banih habis dicuntan urang misalnya, padahal handak mangatam sudah, kuningnya banih pian, masya Allah. Isuk kita aja pangarun 20 mencari sekali turunan, mana bos nang dikatam bos? Itu nang kuning-kuning tuh pang. Nah mana? Udah sampai beteleponan. Itu nang di hadapan nang sumalam. Kadada lagi bos aja. Makan tikus barataan. Bosnya kada lawas nih tahampas HP, mati sekalinya. Mati jantungan misalnya. Nah kada kawa nang kaya itu Tuhan. Musibah nih kada kawa nang kaya di Balikpapan ya Allah. Menghindari lampu merah nah ini kan supaya selamat ya lah, jangan menerobos lampu merah. Sakalinya kira-kira hari itu nang menerobos nang selamat. Nang mahadang di belakang, brak, habis. Adalah kita nang kaya itu tuh kada kawa ya. Ya jadi makanya kita tuh berhati-hati banar. Beingat banar handak tulak tuh bacaan ya kalo, minimal apa, bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa, baca doa. Kalau perlu baudu handak tulak itu. Nya bila jar Nabi kita, ujar Tuhan mau Nabi Musa, "Ya Musa, iza asabatka musibatun wa anta ala ghairil wudu, fala talumanna illa nafsak." Hai Musa, apabila menimpa kepada engkau satu musibah dan ikam kada baudu, itu jangan engkau cela aku, jar Tuhan, cela dirimu saurang, tiwas kada baudu. Artinya mun kita baudu, insya Allah selamat aja. Aja Ustadz Ghazali kan anu tuh, bah habisnya kalaluanku di situ jar, semuanya kan di Balikpapan. Pagi itu aku libur sekolah aja. Biasanya di situ jua maantri modalnya tuh. Selamat, nang kada selamat tuh pang ada berencana lah. Kada ada macam-macam. Nang kaya itu tuh artinya apa ya tadi? Kada kawa disalahkan macam-macam ai. Si supir nah ini inya jua mencari duit macam-macam ya lah. Lapah jua urang yang kada ada handaknya apa nang kaya itu tuh. Nah, itu ngarannya musibah. Sabar daripada itu tuh. Dan segala, maka sabar atasnya setinggi-tinggi segala pangkat. Jadi paling tinggi pangkat itu sabar atas musibah. Nah, sabar atas taat itu ujar ulama 300. Sabar atas meninggalkan maksiat 600 nilainya. Sabar atas musibah itu 900 nilainya. Ada tuh di sini gitu lah. Jadi ganal pahalanya, makanya kita tuh, nah, cuma ya berat, ya Allah, kada nyaman-nyamannya pang. Kada nyaman-nyamannya, menyambat ini nyaman aja pang. Tapi mun kita diuji jua, nah, beingat aja lagi, oh, ganal pahalanya, ya Allah. Dan kita kada kawa jua lagi sudah. Mun sudah terjadi jaka cangkir tuh pacah misalnya tuh lah, cangkir tuh pacah, tasipak misalnya. Kawalah kita dengan kita bemamai, dengan kita nang gurunum-gurunum tuh tasambung surangannya lah, kada kawa lagi jua sudah. Ujar Sayyidina Ali ketika Sayyidina Ali mailangi kawan sidin garing, "In sabarta fa anta ma'jurun, wa in jaza'ta fa anta ma'zurun." Amun ikam sabar, takdir tatap berlalu dan ikam dapat pahala. Mun kita sabar nih, garing misalnya, ya kalo, sabar, kada mengaluh lawan Tuhan tuh, ya kalo. Nah, itu takdir Allah Ta'ala. Mun kita nah kada sabar jua tuh, tetap ai garing. Mun kita kada sabar, kita tetap garing dan kita kada dapat pahala. Bahkan dosa nang dapat. Tapi bila kita sabar, ya Allah, tetap ai berlalu jua. Tetap ai kita sakit tuh tetap, tapi kita dapat pahala dan Tuhan katuju nang kaya itu. Tuhan senang lawan kita. Nah, jadi bagus bemamai kah, bagus kada kah jar. Diam aja lagi sudah. Sudah jua, sudah terjadi sudah. Nah, itu sabarnya. Nah, jadi sabar lawan musibah ini setinggi-tinggi segala pangkat. Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sabar di dalam Quran atas tiga pangkat. Sabar atas menunaikan segala fardu dan baginya 300 pangkat. Ya, nang melaksanakan ketaatan tadi nih. Sabar atas meninggalkan yang diharamkan, baginya 600. Nah, kita sambat tadi. Sabar atas bala pada ketika jatuh ia dengan terkejut dan baginya 900 pangkat. Jadi maksudnya sabar ketika dapat musibah, ketika terkejut ini nang pertama tuh, kejutan pertama. Artinya apa ya? Kita mendengar habar, teng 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 teng, ya kekanakan misalnya tuh lah di pondok tuh, teng teng teng, ya, angkat, halo, nggih ada, iya pian abahnya si anu kah? Padahi lawan anak ulun, nininya meninggal ja. Sini ja kok. Anu, nih, ada habar abah ikam, ninimu meninggal. Hah, aja mah langsung inya misalnya. Mahamuk langsung. Wah, mau nini ulun ini, apalagi saya beguling-guling macam-macam. Nah, itu kada sabar itu ngarannya. Mun 2 hari sudah bediam, sabarlah. Sabar ai barataan. Nah, iyanya tuh ketika awal tabrakan pertama, as-sabru inda sadmatil ula, jar Nabi. Nah, kan sabar tuh ketika kejadian pertama. Nabi nih lewat di pekuburan, lewat ada bibinian menangis, kubur nih masih habang lagi, bawang jaka kita ini bakambang-kambang masih. Jadi jar Nabi, sabar bu ai, sabar. Nyamannya nyambat sabar jar. Pian kada manamui pang musibahnya jar. Liwatakan ai. Kaya jadi jar urang, bu, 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 itu Nabi bu ai. Nang managur pian Nabi. Ah, Nabi kah? Astagfirullahaladzim. Datang lawan, assalamualaikum, assalamualaikum ya Rasulullah, maafakan. Nggih, ulun sabar ai sudah. Ulun sabar ai sudah. Itu jar Nabi, nang ngaran sabar tadi itu nah, nang ngaran sabar. Nang tadi itu nah. Itu nyaman kada nang kata ya? Ngalih itu ya Allah. Ngalih kita handak sabar tuh. Makanya kita belajar sabar ini mun tahu pahalanya ingatakan. Kemudian pulang mun kita kerjakan jua, mun kita macam-macam, kada pacangan anu jua, kada pacangan tabulik jua dah. Hilang satu tumbuh seribu, masih banyak aja lagi nang lain. Sampai bunuh diri, kehilangan pacar ya lah. Ada tuh di parak kita sini bunuh diri, apa kesalahannya? Putus si pacar ja. Bunuh diri, kawan ikam kah? Nah, nya aja nang lain lagi. Kada usah cari di luar, cari di langgar ini kan banyak. Apalagi keluar, kada usah keluar komplek, di dalam komplek saurang aja banyak, apalagi di luar nah kada usah nah, dirabutakan. Ya lah, banyak aja lagi. Nah, itu ini kada mahamu-hamu sampai nang kada basalawar lagi bajalan, pas lihatan burung sakataraan kelihatan nah. Nang kaya itu tuh. Kenapa yo? Karenanya ilmunya tuh kadada. Tapi kalau kita belajar bab nang ini sebulan, 2 bulan kita mangisahakan sabar, pas terjadi musibah, insya Allah ulun yakin aja pian kada kaya urang nang kada sampai nang mahampas macam-macam. Sabar, jar guru, sabar. Guru, kawan aja, nah, gurunya sakalinya, insya Allah kada nang kaya itu. Nah, tapi bila nang kaya itu tuh urang kada beilmu jua ai. Kalau kita rajin untuk ilmu nih, nah, diam aja dia. Padahi aja. Sabar aja. Nah, itu. Kita habisakan, ayo ja, biar ja azan ini makanan jua kita. Kemudian, tatkala adalah iman yang sempurna itu bersusun daripada sabar dan syukur, maka menyebut hamba kamu daripada sabar itu akan syukur. Ujar Nabi kita, "Al-imanu nisfani, nisfun fis sabri wa nisfun fis syukur." Iman itu dua bahagian. Pertama, setengahnya di sabar, setengahnya di syukur. Lalu kaina insya Allah, karena syukur itu jua termasuk cabang iman, nang menentuakan kita ini apakah kita itu orang beriman kada, itu andaknya di syukur jua. Maka pembicaraan selanjutnya kaina insya Allah bab syukur sudah. Nah, jadi pian, alhamdulillah, kada lagi sabar dikisahkan sidin. Muyak ulun sudah. Seming sebulanan ngintu haja. Sidin berapa kali bulak-balik Jakarta, sabar pulang jar. Dikisahkan turun dari pesawat pengajian, nah sabar pulang ya lah. Iya, insya Allah manfaatnya ganal aja. Insya Allah pasti ilmu itu menuntut diamalkan. Artinya kita bila beilmu itu insya Allah taamalakan kena. Mudah-mudahan ilmu kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, sehat walafiat, rezeki dimurahkan Allah Subhanahu wa taala, selamat dunia, selamat akhirat barataan, amin ya rabbal alamin. Kemudian kita membaca doa selamat, ada saudara kita minta doakan, mudah-mudahan barataan selamat dunia, selamat akhirat, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jami'an fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma stajib du'ana washfi maradana washfi maradana warham mautana wa qadhi hajatina wa sallim umurana ya Allah. Nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.